minu nimi siis Elina Nevski, olen Tallinna Ülikoolist. Õpetan siis meediakasvatust ja haridustehnoloogiat. Ja minu juhendada on nii täiskasvanud õppijad kui ka nii pisemad kui nooremad, et nii alushariduses kui ka üldhariduses. Ja mida ma neile siis õpetan, et valdavalt see juhendamine käibki läbi selle, et kuidas meediat luua ja seda analüüsida. Ja tänane ettekanne siis on ka kolme küsimuse valguses, et kas me peaksime midagi õpetamises muutma, mida me peaks muutma ja kuidas me peaksime muutma. Ja ikka vaatan neid asju pisut rohkem enda mätta otsast, et läbi meediakasvatuse ja haridustehnoloogia. Ja ma alustan päris algusest, mitte väga kaugelt, kuna ettekanne on ajaliselt piiratud, aga nende kolme küsimuse valguses alustakski sellest kas-küsimusest, et kas õpetamises peaks midagi muutma ja eelnev ettekanne oli väga tänuväärne, mis tegelikult ma usun, et sellele kas-küsimusele positiivse vastuse andis, aga omalt poolt ma tahaksin seda veel kord põhjendada. Ja siin on üks lühike klipp ühest vahvast tegelasest, kes siis illustreerib meile seda, et kui varakult hakkab see meediamaastikul toimetamine siis lastel pihta. Kerdis pidi. Siis illustreeris hästi lühidalt sellist mängu nagu Talking Tom. Kindlasti saab siin siis arutleda, kas see mäng oli haridusliku sisuga või mitte. Aga mis selle klipi mõte, et see meediakasutus algab juba väga noores eas ja see noormes oli 2,5-aastane ja tema oli selles mõttes juba veteran, et see kasutamine hakkab oluliselt varem kui 2,5-aselt. Et tuginedes siis hästi põgusalt ka uuringutele, et see ei ole minu isiklik arvamus, vaid taga on ka suuremad uuringud, et Eestis kahjuks veel nii laia ulatuslikke uuringud ei ole tehtud, aga näitena saab siis võtta Soome, kus on siis kaardistatud aastatel 2010-2013 just lastel vanuses 0-3 meediakasutus ja Inglismaal ja Ameerika Ühendriikides siis samamoodi 0-8 eluaastat. Ja siin on siis välja võtted eelkõige sellest Soome tulemusest. Et imiku eas see meediakasutus algab, esimeseks teiseks eluaastaks on siis ka kokkupuude internetiga ja selline regulaarne meediatarbimine väikelastel olemas. Mida nad seal siis teevad? Et tegelikult valdavalt nende meediakogemus piirdubki sellega, et nad kuulavad neid samu jutte, lugusi, mida neile siis näiteks ette loetakse, kas siis vanemate poolt, sugulaste, onude, tädide, õdede, vendade poolt, kuulevad raadiot ja muid helisalvestisi. Aga sinna kõrvale veel tuleb see kõikvõimas YouTube, et sealt ka lühiklippide vaatamine ja nagu ka selles eelmises klippis oli näha, et selline rakenduste kasutamine on samamoodi nendel siis päevakorras. Ja mitte ainult, et siin olles vaadelnud põgusalt just nende väikelaste meediakasutust, siis tahvelarvut ei ole ainult asi, millega saab mingisugused rakendusi kasutada või mängida. Et need 2,5-aastased on tegelikult väga usinad ise pildistama, ise filmima ja kui selle seadme aku saab tühjaks, siis nad on
üsna üllatunud, kui nad avastavad seda oma peegelpildi ja see tahvelarvuti või nutitelefon on nende jaoks täiesti samasugune mänguasi, nagu on sõiduauto või mängukaru. Et kasutavad seda ka täiesti tavalise mänguasjana. Ja üldjuhul see virtuaalses keskkonnas toimetamine käibki nende puututundlike seadmete vahendusel ja üldjuhul kas siis vanemlike või täiskasvanu juhendamise saatel või nende initsiatiivil, et kui vanem ise kõrval ei ole, siis üldjuhul see seade antakse ikkagi kätte kellegi täiskasvanu poolt. Ja et veel kord sellele kas-küsimusele kinnitust saada, ma tõin välja siia ainult mõned ja ka eelnev ettekanne tegelikult käsitles neid põhjalikumalt, aga jällegi enda aine kontekstist. Mis on need tänase õppija võimalused? Et kui ma ise mõtlen oma õppimise peale nii algkoolis, põhikoolis, gümnaasiumis, et mis need erisused siis on? Et kindlasti see kättesaadavus. Loomulikult see on küsitav, kas kõigile kasutajatele on koheselt kättesaadav, kui üldjuhul see võimalus on laias laastus kõigile, et see info hulk, mis meid ümbritseb, ei ole ainult enam tekstiline, vaid see on ka pildiline, heliline. Samuti uue meedia selline võimalus neid pilte, helisi ja videosi liigutada ühelt seadmelt teisele üsna lihtsa vaevaga ja meil on võimalus olla see aktiivne kasutaja, mitte passiivne kasutaja. Kas me kõiki neid võimalusi ka ära kasutame, see on teine küsimus. Ja ka tänase õppe vajadused, et need vajadused on jällegi hästi väike killuke sellest, et neid vajadusi on oluliselt rohkem, aga mis mind ennast siis kõige rohkem kõnetab, et just vajadused enda oskuste järele. Oskus jõuda selle infoni, seda infot hallata, seda infot siis kontrollida, töödelda seda infot, samamoodi seda meediat analüüsida, ise luua ja tegelikult ka neid info- ja kommunikatsioonitehnoloogia vahendeid siis ka oskuspäraselt kasutada. Ja loomulikult need tänase õppija vajadused on siis jällegi seotud teiste valdkondadega, mis just hõlmavad endas seda loovust, enese väljendust, koostööd, arutlemise oskust, kriitilist mõtlemist. Ja ma jõuangi selle kas-küsimusega sinna, et jah, et seda tänast õppimist on vaja muuta ja tänast õpetamist, sest nende samade õppija vajaduste ja võimaluste valguses. Tulebki teine küsimus, et mida siis muuta? Et heakene küll, et no muudame. Mis asja me siis muutma hakkame? Ja selle sisu all jällegi, et see ei ole kivisse raiutud, et neid aspekte on kindlasti palju rohkem. Ja selle sisu all ma ei mõtle seda, et õppekavas oleks vaja hakata ringi tegema ja kuskil kõrgel see peaks toimuma, vaid ma olen lähtunud siin sisu poolest või keskendunud sellele, et mida mina õpetajana saan ise ära teha selleks, et mitte oodata, et kuskil keegi teine midagi teeb, vaid mida mina ise saan ära teha. Ja siin on ka üks näide, et näide küll on pärine valusharidusest, aga ma näen, et see sobib igasugusesse siis õpetamise konteksti. Et küsimus ongi, et kuidas see info jõuab lasteni, et on see info pildiline või tekstiline või heliline, et kui palju tuleb sisend õpetajalt ja kui palju tuleb õppijalt endalt. Et selle näite põhjal ka näete ühte enesanalüüsi ühe õpetaja siis väljavõttest, Ja kus ta siis avastas ennast olevat, et kui ta oli 15 minutit internetis mööda erinevaid lehekülgi otsinud infot piraatidest, et mida siis lastele rääkida. Ja loomulikult, et noh, teema seotud õppekavaga, aga teeks seda kuidagi läbi piraadi teema, et lastele ju põnev ja huvitab. Ja kui ta kahele rühma poisil oli siis selgitanud, millega ta tegeleb, et siis tuli siukest väga innustunud selgitust piraatidest ja õpetaja oli üsna ruttu häälestas ennast ümber just sellele, et kas tal endal oleks huvitav kuulata mingisugust juttu piraatidest, kui ma ise oman oluliselt ülevaatlikumat ja detailsemat infot. Ja mis see minu sõnum ka on, et keeratagi see sisu andmine vastupidiseks, et õpilaselt õpetajale. Et see kindlasti on mingis kontekstis raske, aga mida ma ka enda tudengitele alati soovitan, et laske lahti ja lubage õpilaste lendid õpetada, et õpeta ei pea olema see maailma tark seal klassi ees. Ja kuidas seda siis teha? Et kui ma olen jõudnud sellele, et jah, õpetavist võiks muuta ja selles osas, et ma küsin rohkem sisendit õpilastelt endalt.
Ja kaks võlusõna olekski meediakasvatus ja tehnoloogia õppeprotsessis. Ma olen nad siia pannud kahe sellise nagu võrdse punktina, aga nad mingis osas on ühes paadis ja mingis osas on erinevas paadis. Et ühes paadis sellepärast, et nad käivad käsi käes ja täiendavad üksteist, aga erinevas paadis selles osas, et meediakasvatus saab teha ilma igasuguse tehnoloogiata. Et ma ei pea omama mingit tehnoloogilist kompetentsi, et arutleda lastega, õpilastega selle üle, mis on meedia sisu, mis on selle meedia sõnum, mida mulle tahetakse selle pildi või video või heliga öelda, kuidas see mind mõjutab. Ja teine pool, et ma saan seda sama meedia sisu ja tehnoloogilist vahendit ära kasutada mingi aine eesmärkide siis täitmiseks. Ja ka mõned siis näited, et ma panin siia ka selle mõiste, mis ka eelmisest ettekandest läbi käis, see mängustamine, et mis asi see siis on. Et ingliskeeles on ta siis gamification ja üsna levinud on ta turunduses. Et võib-olla keegi sel suvel sattus ka Statoili mängu mängima. Või olen ma ainult üksik, kas keegi on mänginud seda mängu, mille Statoil välja pakkus? Ei ole ühtegi kätt. Et Statoil tegi siis sellise mängu, et sul on võimalik minna lingile, sest lingi pealt loterii vormis siis välja kraapida tervist kahjustavad kummikommid või tervist kahjustava karastusjooki või siis tasuta kütet. No mina kordagi kütet ei saanud küll aga neid komme. Et mängustamise mõte siis ongi see, et püüda neid fänne või kliente siis oma toodet teenust tarbima läbi selliste mänguliste elementide. Ja aga miks mitte kasutada seda mängustamist hariduses, et püüda füüsika ja ajaloo fänne ja teha neid tunde pisut mängulisemaks, sest mina julgen küll väita, et kui mina mõtlen enda keskkooli õpingute peale, siis meil ei olnud ühtegi mängustatud tundi, et kõik oli üsna behavioristlik ja tuli ka ette selliseid kordi, kui tuli ukse taha minna, sest et sul oli erinev arvamus õpetaja arvamusest. Et ma panin siia kaks näidet tänaseks, Minecraft ja FIFA. Et see FIFA on siis selline jalgpallimäng. Kus ma need näited võtsin? Küsisingi viie poisi käest, et see ei ole nüüd teaduslik uuring, vaid selline kiire kaardistus, mida iga õpetaja ise oma klassi või rühma õpilaste põhjal teha saab. Ja need viis poissi siis ongi seotud erinevate selliste projektidega või koolituste või õpitubadega ja nad olid siis nõus kaardistama ära oma interneti keskkondade top kolme. Ja poisid olid siis kolmandast kuni kaheksanda klassini ja siis esikoha võitsidki meil see FIFA World Cupi jalgpallimäng ja Minecraft. Ning teisele kohale siis jäi YouTube ja siia siis ka märksõnad, et mis nad seal YouTubeis teevad, et eelkõige soovitused nipid nende mängude kohta ja Facebook siis samamoodi, et suhtlus sõpradega, aga jagati infot nende mängude kohta. Ja see on ka üks näide, et kui ma õpetajana palun õpilastel rääkida oma meediakogemusest, et millised vahendeid nad kasutavad, mida nad seal teevad, millised on nende kogemused, millised on need negatiivsed kogemused, millised on need eduelamused, miks nad arvavad, miks need mängud on tehtud, kellele need mängud on tehtud ja need tegelased, kellega nad seal koos mängivad, ühiselt seda jalgpalli või neid objekte ehitavad, et kas need tegelased seal teisel pool kuskil ekraani on päris tegelased või nende endi sõbrad ja mille poolest nad neid eristavad. Et see on näide meediakasvatusest, et ma ei pea ise õpetajana olema, ei Minecrafti mänginud ega FIFA mängu mänginud, aga see ei takista mul õpilastega arutleda. Ja tegelikult saan ma ka väga hea pildi, et mis on nii-öelda see minu klassi profiil, et mis on need kõige populaarsed mängud tüdrukutel, poistel või on klassis mingisugune ühtsus ja üks mäng on seal kõigi jaoks top kolmes. Hästi lühidalt ka see Minecrafti näide, et üks on see meediakasvatuse pool, et me saame arutleda selle sisu ja eesmärkid üle, aga teine pool, et ma saan seda Minecrafti just ära kasutada selles kontekstis, et arendada matemaatilisi oskusi, koostööoskusi, loovust, eneseväljendust ja ka sellist sotsiaalset arengut. Et mängu mõte on siis see, et sa lood üks virtuaalmaailmas siis erinevaid dünaamilisi objekte, nendeks objektideks võivad olla riigid, linnad,
raamatud, raamatukogud, arvutid, et see valik on üsna lai. Mäng ei oma leveleid küll, aga mängurežiime, et võimalik on mängida üksi, on võimalik mängida gruppiga vastavalt siis tehnilistele võimalustele. Ja no, mida siis ka õpetajad, kes on seda mängu õppetöös rakendanud, ütlevad, et see Minecraft on nagu liivakast, et mänge saab üsna palju seal ise toimetada. Ja ma olen siis välja korjanud ka jälle ainult mingi osa märksõnu, mida siis Minecraftiga siduda. Et eelkõige näiteks matemaatika, ajalugu, informaatika kirjutamine olid need, mis mul pähe torkasid. Ja olles eelmine kuu kuulanud ka Poola õpetajate kogemust, kes on seda Minecrafti siis õppetöös kahel nii-öelda semestril siis proovinud. Et miks nad seda tegid, oli see selge põhjendus, et jaa, meil on hariduslikke mänge. Aga millegi pärast ei ole need laste seas hitid. Et hitiks osutuvad ikkagi need mängud, kus seda hariduslikku sisu nagu pole. Ja ma olen ise jätkuvalt seda meelt ja ma ei arva, et kõik peaks sama meelt olema. Aga kui mul on veebikeskkond ja see ei ole mõeldud hariduslikuks kasutamiseks, siis mina näen, et see on õpetaja professionaalsus ja professionaalsuse ja tahte küsimus, et ma saan selle pedagoogilise ja haridusliku aspekti sinna juurde mõelda. Näiteks kas või ERR-i videoarhiiv, et ta ei ole tehtud ilmselgelt suunaga viiendale peele, vaid et tema eesmärgid on olnud midagi muud, aga mitte keegi keela mul võtta ja kasutada ERR-i videoarhiivi õppe eesmärkidelt. Et see materjal, mis seal on, väga edukalt sobib õppeprotsessis kasutamiseks. Ja no, üks näide Minecraftist, sest kuna Minecraftis töö käib selliste klotside või blokkide põhiselt, et siis kasutaja peab olema või omama ülevaadet oma materjalist. Kui palju tal läheb vaja klotse, et ehitada raamat, kui palju tal vaja läheb klotse, et panna kokku raamatule kaaned, raamatu sisse saab kirjutada, et eesti, inglise keeles, vene keeles, saksa keeles, samamoodi peab olema mängija teadlik sellest, et millised ohud teda seal väljapool varitsevad. Et kui läheb pimedaks, tuleb hankida endale mingisugune varjualune, mingisugune söök, muusikaga siduda, et kasutaja saab ehitada erinevad muusikainstrumente ja sinna peale luua meloodiaid, et mida selle pilliga mängida saab. Ja Minecraft Educationi lehel on siis tegelikult väga suur hulk materjale, kus õpilased ise räägivad, et kuidas see mängu mängimine siis nende arvates tundub, õpetajate enda analüütilisi ülevaateid. Ja ma leidsin ka ühe lõputöö, et 2012 Informaatika Instituudis on kaitstud siis arvutimängu rakendamine õppetöös geomeetri ülesannete näitele, selleks arvutimänguks on siis Minecraft. Et sisaldab ka päris põhjalik ülevaadet, et mida see Minecraft endast kujutab, mida temaga teha saab. Ja teine näide siis on see sama FIFA 15, et see mäng tuligi kaardistamise tulemusena. Et mina oma suures naiivsuses arvasin, et noh, kindlasti on see Minecraft kõige populaarsem. Ja siis sealt viiendast klassist ülesse poole teatasid poisid mulle, et praegu on kuum teema see FIFA. Ja tegelikult paralleelselt laste käest küsimusega tuli ka laste vanematelt infot, et huvitav, miks seda FIFA-t ei kasutata näiteks matemaatika või finantskirja oskuse õpetamiseks. Ja kui ma siis palusin endale selgitada, et mis see mäng endast kujutab, et siis mulle tehti üsna kiirelt selgeks, et see on selline jalgpallimäng, kus saad valida endale sobiva riigi, saad endale meeskonna ja loomulikult võitlus või mäng käib ikkagi maailma karika siis tiitli peale. See tuleb igal aastal jälle uus versioon välja, ta on nutiseadmele tasuta, sülearvutile siis tuleb see osta. Ja mängu põhimõte on siis see, et oleneb siis sellest, kui hästi ja kui tihti sa mängid, saad sa siis oma mängijaid osta müüa nii nagu päris maailmas. Sa saad oma mängijatele osta paremat varustust, aga sa pead omama jälle ülevaadet oma finantsidest, mida sul on võimalik nende ressurssidega teha. Ja mis oli minu jaoks selle mängu suur pluss, et ma proovisin seda mängu mängida, minu IT-alased teadmised ei aidanud mind mitte kuidagi, sest et mul puuduvad põhjalikud teadmised jalgpallist. Et poiste hinnang oligi, et kui sul jalgpallis eriti teadmisi ei ole,
parimatest mängijatest, reeglitest, siis sa oled üsna kehv ka selles mängus. Ehk siis tugev link sellega, et mida parem oled sa päris väljakul. Kui sa käid jalgpalli trennis, seda paremad on su tulemused mängus. Siia ka üks klipp, kuidas ma siis nii-öelda küsisin neilt seda informatsiooni. Mille järgi sa nüüd arvutad, et sul on 12 random items ja 10 kuldmünti ja 3 mida? Ei, 10 nagu kuldmängijat. Aa. Ja kolm neist on nagu reel. Aga mis asjad need sul on? Need on nagu mängu, et neid seda sa saad nagu osta mängu. Mm-hmm. Päris raha. Et põhimõtteliselt sa pead nagu arvutama, et palju sul on raha, et sa saaksid mängijaid osta. Jah. Okei. Okay. Ja mängijad tulevad ainult pakist, jah? Jah. Kui sa paki saad, siis nagu mõned müüvad neid, nagu ma olen ka neid näinud, et ma... Aa, et sa müüd maha mõne, mida sul vaja ei ole? Jah, ja siis sa saad... Aga nagu... mille järgi sa hinna paned? No, ma vaatan... Ise otsustad? Ma saan ise otsustada, aga ma vaatan nagu, et mis need ta hind peaks olema. Mängija turu hind või? Jah. Okei. Okay. Näed, siin on mul erinevad mängijad, keda ma ei vaja. Sellepärast nad ongi sul punased? Näe, see on üks eestlane isegi. Ma näitan enda tiimi. Näitan. Ise paned tiimi kokku endale? Jah. Mis mängijatest, mis sa saanud oled, endast paned kokku? Kes kõige ihaldatumad mängijad on need, kes päris elus ka on kõige ihaldatumad? Jah. Et põhimõtteliselt tasub vaadata päris jalgpalli siis ka või? Jah. Et, seda, et mida rohkem sa päris jalgpallis tead, seda parem see mäng on siis? Jah. Nagu, et... See on sinu tiim, jah? Ja minu kõige parem mäng on nagu see. Nagu reitingu järgi. Kõige suurem. Mis ta nimi on? Pepe. Mängib ka ees kõige paremas klubis maailmas. On jah. Aga kuidas seda said endale? Läbi pakist. Aga ma saan nagu osta ka endale mängid. Et õnne peab ka olema siis? Jah. Neil on teissugused. Aga siin on SAH, see on kiirus ja siis shoot. Mm-hmm. Siis see on passing, nagu söötmine, mm-hmm. siis see on dribbling, ehk siis nagu... Aga kas kaitsjatel ja ründajatel on nagu samad parameetrid, on ka erinevad? Ja neil on samad, aga väravail on teised. Mm-hmm. Okay. Teistel mängitud kõik samad on väravail, on mm-hmm. nagu teised. Selline lühike näide sellest, et mina küsisin tõesti sellises tõesti vabas sõbra vormis seda tagasisidet, aga jällegi, et kui klassis on kaardistatud näiteks see top 3, et miks mitte õpilastel ette valmistada, et nad tutvustavadki teistele, et mis on see mäng, see keskkond, kus nad toimetavad ja tegelikult see õpetaja abi seisnebki selles, et see asja ära linkida aine valdkonnaga, et millised matemaatilisi ülesanded nad saaksid lahendada, et ma jälle ei pane sinna, et Juku sealt ja Juhan sealt, vaid ma kasutan ka nende õppeülesannete puhul seda sama sisu, et kus nad mängivad ja kus nad toimetavad. Ja tegelikult ei ole mul õpetajana vaja ringi surfata mööda interneti avarusi, kui need päris adekvaatsed infopangad istuvad mul klassis ja võivad iga kell mulle selgitada, seletada, mis see pakk on, mis see kõige populaarsem mängija on. Et nüüd ma siis ka tean, et Pepe on siuke ihaldatud mängija, et kui ma ka jalgpalli satun vaatama, Et ka mulle õpetajal on päris palju kohti, mis on uus ja avastamisrõõmu pakkub. Ja see on kõik läbi siis õpilaste tulnud. Ja sama toimib ka alushariduses, et mitte ei saa tagasisid, et või seda sisendit küsida ainult kooliõpilastel, et siin on ka välja võtta tudengi lõputööst, et jällegi, et ei ole väga selles mõttes laia haarderline uuring, vaid jälle näitamaks seda, et kuidas ma ühe rühma raames olles lastes rühma õpetaja saan kaardistada enda rühma laste sellise meedia kasutuse. Et jällegi arutleda koos õppijatega, et milline on nende meedia kogemus, mida nad ümbritsevast maailmast juba teavad, et äkki nad juba on kursis nende piraatidega oluliselt paremini kui mina, et mida nad tahaksid veel teada saada, aga nad ei ole teada saanud. Mida nad internetis teevad, vaatavad, kuulavad, mängivad, et need alati ei ole arvutimängud. Et need on seriaalid, reklaamid, filmid, et samamoodi analüüs selles kontekstis, et mida nad vaatavad, miks nad arvavad, et tegelased nii käituvad, kas need tegelased päris elus on ka olemas või need tegelased on välja mõeldud või kui me räägime reklaamidest, et mida mulle selle reklaamiga tahetakse öelda, kuidas me aru saame ja kas minu rühmakaaslased või klassikaaslased saavad samamoodi aru kui mina.
ja siit siis ka, et kuues kuni seitsmes klass siis ka, et siis on top 4, 5 on mul millegi pärast jäänud lisamata, et nende jaoks oli siis mäng Pou kõige populaarsem, et kunagi olid sellised asjad nagu tamagotsid, et sul on selline väike tulnukas, keda sa pead siis toitma, hoolitsema, pesema, lõbustama. Crowtopia, Minecraft ja GTA, et siis need ka sellised populaarsed mängud ja nendest hariduslikke, võib-olla see Pou on kõige sellisem leebem, aga teised ei ole kindlasti hariduslikke elementidega, mida oleks mängu tegemisel arvestatud, sest et sihtrühm ei ole see, aga kui laste käest küsida, et see sama küsimus, et millist meediat lapsed tarbivad ja kõige lihtsam on seda nende endi käest küsida ja seda sama sisu õppeprotsessis ära kasutada. Ja siia lõppu siis kokkuvõtvalt need kolm küsimust, et jah, et me peaksime õpetamist muutma. Kui kellegil ühtegi teed ei ole, et alustage siis sisust, ehk siis õppijalt õpetajale, et küsige, millega nad tegelevad, uurige, kuidas see neid mõjutab, kuidas nad tõlgendavad seda, kuidas nad sellest aru saavad ja aidake sinna juurde see pedagoogiline aspekt juurde mõelda läbi siis oma aine konteksti ja kuidas seda siis teha, et lähtudes meediakasvatusest ja tehnoloogia kasutamisest õppeprotsessis, et esialgu, kui ma ise tunnen, et see tehnika ei ole minu kõige tugevam külg, siis päästabki siin meediakasvatus, et lastega selle sisu üle analüüsida, arutleda, tõlgendada. Ja kui ma mingi hetk tunnen, et ma lasen seda mängu endale siis õpilaste lõpetada, et siis ma saan julgemalt seda tehnoloogiat ka rakendama hakata. Ja minu poolt oleks kõik, et ma usun, et järgnevad ettekanded neid samu küsimusi veel rohkem avardavad.